Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan alin, ngam dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Merisha Bailen, Velasco Lavier, Biyaheng Branclesam, Maricel Medina, User SE4Q, Dan Marquez, kan Cristina Abuan, kastamat daray sa Tugas, Mar Bagasul, Jerome Rason, kan Jimmy Bautista. Makablaawan pa ni Mamangko Kabebot, lakay ko ni Jojo Valdres from Sherilyn Abawag. Bangasan family kan Ambatang family from Levi Bangasan. Lakay ko ni Reynaldo Jose ti Subul Pangasinan from Josephine Jose. Shout out kada Roda 2162, Riza Borillo kan Dolores Calbayan. Ni Manang Romalyn Taliedo, John Kurt Taliedo, Inang Idot Carino, Nessie Ballesteros di Taluna Quirino Isabela from Gina Santos, the Kingdom of Saudi Arabia. Lakay ko ani Jim Lawrence Marcos Lorenzo, kan anak ko Dayanyan, kan Feifei iti Bantay Solana Cagayan, kan Mama Remy Lorenzo Malana. Ngasaw lungod kan Gaibon family ti Tabuk City Kalinga,
Kobe, Mundo, Alejo, kan Taberna family titangadan San Quintin Abra from Leni, Alejo. Anak ko ada John, Justin, kan Augusto Balaan Jr. itinamnama Kabatuan Isabela from Mama ditoy Hong Kong. Shout out pa kadagiti anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alea Faye kan lakay ko ani Joselito Galapon, ditabugnay Jadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin ti Singapore. Gagayam ko dito'y Brunei, Darussalam, kastamot amin Asuki Labs ko from Bing Soriano. Ninanay ko Norma Quiñones ti Sinamar Sur, San Mateo Isabela from Dennis, Lucy, Yasmin of Jeddah, Saudi Arabia. Makablaawan pa ni Bryant Ginlamon, Alexa ken Alaysa, CJ, Manong Jan Dulnuan, kan amin na customers mi dito'y El Paso Restaurant ti San Fabian Cayapa from Joy Banis. Concepcion kan Asitura family, Lynn Concepcion, Macleo kan Marcen, Nanay Sosima from Angelo Asitura Concepcion, Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, kan Noli Andres ti Villa Carmen, Ramon Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lynn. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan alin, ngam dispensaram no jakon inlanad ti address ko. Ta medyo maselan ti pakasaritaak nga ibinglay ko. Kat kayat ko laang aprotektaran dagiti nakaraman, iti innak isalaysay kada kayo. May saak abalasang nga ina. Nakunak daytoy manang, taaging ga ita, saan kami amabalin nga agkalaysa iti lalaki nga impat patag ko unay, ken ama ti anak ko. Kayat kumat nga ibinglay ti padas ko manang, tamamati ak nga adu ti makarelate, kang ronaan na, adu ti maadaw nga adal. Kat sapay ko tamapili ama idrama. Rugyak man nga rudmanang, ti agsalaysay. Hello, Madam Secretary. Good morning. Si Kamat Gayam Jam, good morning. Amok nga awan ita ni Sir diti office yo. Inton rabi ipay asumangpet. Madamdama pa ngamin amalpas ti dinarayan na a seminar, maipanggap iti business na. Naggagata talaga ni Sir anya? Oray addan edad na. Naggagatlatta kan nagwapo pa. Sikat talaga, Jam. Oh, agpay sumat. Adu pa'y ti abakan na abaro. Ang siyempre, kanayo nagwapo ni Sir, tadamang papagwapo kan kuana. Saan ka di, my friend? Amok latan ti kayat mo asawan. Ngam annadam tangiwat mo. Amahan no adama kangagkan ka. Don't worry. Agat, kumusta kayong matngay ka ni Sir Bernie? Okay, mat, friend. Talaga going strong lahat at relasyon niya niya. Amumat no kasano ti panagayat ko ka ni Bernie. Ngam saan na kaya tasawan day ta, nga agawag iti pamilyana. Amok ti pagduglugarak, Jam. Amok day ta. Tasaan ka mo tadaka sa babae? Nagayat ka laang mat. Iso na laang tasaan anawaya ti inayat mo. Ngam? Naira na nga adamot gayang feelings kan ka ni Sir. Amo ka na patagakmat ka ni Bernie. Kat day tatimang patpatibkar iti pakinakam ko. Tunggal malagip ko a pamilyadon a tao. Well, kunada nga ruten, datdatlag ni ayat. Basta ganad ka, amumutan. Adu ti mangibagbaga akas lakano tigre di asawa ni Sir. Agyaman nakitipatigmaan mo, Jam.
I'm home. Agyaman akta nakasangpot kan? Oh, kumusta ti inatendaram a seminar? Okay, mat. Ado tinaadal mi kadagiti amigo. Kung makatulong na dyan iti business tayo. Di nasayaat. Nakasaganan ti arwatam iji banyo. Ingka agdigusan. Kalpasan na, mangrabiitan ton. Huston ta makainanaka sakbay nga agawid kay ti balayo. Ne, apa yan, Lin? Pag-awawidan na kong? Kasla di nakpulos ka iliw Saan mat nga iti kasta? Amo ni Ma'am Nieves nga ita ti sangpot mo. Diyak kayat nga dapam ko tan nga agsuspetya nga adda madingar aramidam. Awan baby ang kanyak da ijay. Sigurado, diyak tumutla madanon na ijay balay. Tadalakit di ayan dagiti amiga na amakimadmadyong. Ngam Bernie, Manipod na pa ni ijay palasiw tao dagiti anak mi. Kasjayon ti aramid na. Di na pa'y damagan no kumustan ti negosyo. Diyay lagwalwal da si ti kwarta ti aramidan na. nasken a maawatam ni Ma'am. Naliday-day jay gapo iti kinaawanan dagiti anak yo ditoy. May sa dayjay awagas na tapno mapukaw ti liday iti barukong na. Ngam saan na rason da jay. Tapno malipatan na ti obligasyon na kasasawa. Kasi tinakunakon, nasken a maawatam latan. Sige, ingka katagdigusan tamangan tanton. Kalpasan na, agina na kabiit, sakan to agawidan. Napano ni Bernie? Maditirik na nagkawid. Ngam kasapulan. Diyak kayat nga agsuspetya kan kuana ni Ma'am Nieves. Diyak kayat nga agapa dagapo kanyak. Ay ayatak unay ni Bernie. Isaanas kan laang nga amok ti pagluglugarak. Makitak mat nga aramida na ti amin. Tapno maiparik na namot kanyak anapatagak kan kuana. Siyaklatan ti mang sulnit iti pagkurkurangan ti asawa na kankwana. Addan edad ni Bernie, kat kasapulan a mataripato na imbag. Kat dayta ti wagas ko, tapno marikna na ti kinapatag na kanyak. Naimbag ta nagranata dito kantin. Kat maya, tani, awan unay ti tao ita ditoy. Huy, amok nga dan ni sir. Nakitak itay, so ajak mabalin ti basta sumrak iti office yo. Oh, kamusta ngay? Kaano si Mangpet? Si Mangpet idirabi jam. Kat, iti apartment mo naturog? Ay, siguro mailiw unayin ka. Pinaginanak. Ngam pinagawid ko matlaang. Ano ya? Pinagawid mo? Bakit? Why? Ay, na-chance mo da ijay na masulom ni Sir Girl. Ang nga pinagawid mo? Jam, jak kayat nga dapam ko tan ni Ma'am Nieves nga agsuspetya ka ni Bernie. Amok ti pagluglugarak. Total, adamot tagiti gundaway nga adda iti apartment ko. Ay na, talaga nagswerte ni Sir Ken ka. Sana si katay babae ano mabalin, tagikuam ni Sir. Kan, swerte mo da dyan, Ma'am Nieves. Takaskan ka, tinagbalin niya other woman ti asawan na. Ay, sorry my friend. No offense meant. Maawatan ka.
Kontento ako noon niya ti maipaay kanyak ni Bernie. Kasta ti panagayat ko kan kuana. Kan sigod mat nga amo ka pamilyado a tao. Diyak kayat amaliwayan na ti obligasyon na iti pamilyana. Saludo akin ka, Lin. Sige, tayo nakmampay mangkita na niya ti merienda. Mabisina ka talaga. Nakababain man nga aklunan, nga may saak nga other woman, manang Emmy. Sekretaryanak ni Bernie iti negosyo ti pamilyada. Gapo iti kinasayat na abos, kan gapo iti qualities a nakitak, nagayatak kan kuana, kat jak ni namnama, akas tamat gayam ti marikrik na kanyak. Gapo iti kinabayag kon nga agpapaay kas sekretaryana, amok noon niya ti problema ti pamilyada. Nang runa ti problema da iti asawa na. Nakurang ti panakataripato ni Bernie, iso amas asyanak kan kuana. At dadagiti gundaway ama ibagana ti sakit tinakam na iti asawa na, ngem kanayon abagbagaak nga isalbar na ti relasyon da nga agasawa. Adamot dagiti gundaway ang makapagwaywayas kami, nang runa no ada out of town conference adarayan mi adwa. Kat di ta makitak no kasano ti kinaragsak na iti danak manang Emmy. Okay ka laeng, Lin? Saan ka na boring iti conference sa dinarayan ta? Okay laang. Saan mo ta boring? Sika ti makita kakasla maborboring itay. Kasano kat nakabaybayag? Kaya't ko na malpasadagos itay day jay, tapno makaumaitan dito'y pag naudan tayo di sumagmamanungal daw. Ay, sika talaga. Di ka makaururay. Kaya't kangaminan ama ka din na. Kailiw ka unayan, Lin. Amumata na palalo ti ragsak ko, no kastoy may kantay ti gundaway nga out of town. Bernie. Gabuta ditoy, awan ti rumba nga pagbutngam. Makagaraw ka iti kayat mo nga awan ti at tanam. Saan kas iti lugar tayo? Kanayon nga da ka iti apartment nga agururay no kaano ang masarungkaran ka. Okay laang day jay. Nasken ngamin nga aganad ta. Awan ti rumbang ama kaamo nga adda relasyon ta. Nang runa ni Ma'am Nieves. Pasensya kan, Lin. No baruak pa'y kuma. Saan kumakasto iti sitwasyon mo ita? No apay mat ngamin analadaw nagsabat ti dalan ta. Basta kanayon mo alaglagipon nga ay ayatan ka unay-unay, anyaman ti mapasamak. Agtali na edak amang ipatpatagkan ka. Agyaman ak unay, Lin. Tanaklunak. Nga huray kastoy ti agbalin na kasasaad mo iti denak. Ay ayatan kamot unay-unay. Tandaanam akanayon dayta. Lin, anya ka di importante nga ibagam kanyak. Kaslang nakaserseryoso ka launay. Bernie, ada problema ta.
Problema? Ne, anya kumadayta a problema. Bernie, masikugak. Masikog ka, kunam. Wan Bernie, saan akong anak binulan? Nag-pregnancy test kat positive. Katanya kumati problema iti dayta. Saan ka di anak kala problema daytoy? Ilimlimod ta ti relasyon ta. Ita, kalaat nga agsikugak. Anya laangan ti ibaga dagiti tao. Amudamat nga awan asawak. Lin, iti kaano man. Diyak pulos ibila nga problema ti panagsikog mo. Anak ta dayta, Lin. Pakaragsak lakit di dayta. Parabor dayta simangbay kadata. Kasanon ti petisyon kanyak dagiti dadakkel ko ama paniti balasiw taaw. Saan amabalin ang maamuanda nga agdadagsanak, Bernie? Di ka agdanag. Saan nakaslakana ti mapetisyonan? Mabayag a proseso dayta. Sigurado ang nakapagpas ngay kanton, sakbay ang maaprobaran ti petisyon dagan ka. Iso asaan aday ta ti pagparikutab. Agyaman akto kasta ti kapanunutan, Bernie. Kayat ko kumati ag-resign, sakbay amadlaw ti tiyan ko. Kano mabalin, iyadayonak iti day ti alugar. Di ka agdanag. Matungpal ti amin nakalkali ka gumam. Basta di mo baybay antisikog mo, ha? Laglagi pamlin. Dayta ti tanda, ti panagayat ta iti tunggal maysa. Uy, friend. Anya di nadamag kung ag-resign ka kano? Pudno ka di? One jam, ag-resign akon. Anong apay? Ada ka di mo kinayat iti office tayo? When nagapa kayo ka ni sir? Ipagamla ang tayo nakarautan. Saan kami ang nagapa ko ni Bernie? Masikugak, friend. Anya? Masikog ka? Asino ti ama? Asino pa'y kuma? Siyempre, ni Bernie. Oh my! Kasano nga daytan? Ang mga numaamuan ni ma'am ti kasasaad mo. Ay na, sigurado agyera patani daytan. Daytarod ti pagdanagak, isong ag-resign akon. Awan ti rumbang ama kaam mo, anak kasikog ni Bernie. Dakilakit di apakaibabainan na dayta. Correct. Ay, kat, anya nga rin ti planom itan, friend. Umadayuak. Imbagak ka ni Bernie nga ipanak iti adayo a lugar. Jay awan ti makaamam mo kanyak. Anya nga iti kunana. Imanugot. Ipanak ka no iti adayo a lugar kabayatan ti panagsikog ko. Kat sapay ko ma. Tasaan pa'y asumangpot ti petition da mamangkan papang kanyak. Amapan iti balasiw taaw. Isagan am amin nakasapulam, Lin. Ipan ka iti probinsya. Iti may sa anagatang ko asan ni kwa. Di ka matanagan. Saan nga amo ni Nieves da di alugar? Sigurado ka? Wen, Lin. Di ka matanagan. Mataripato ka anaimbag ijay. Adagasawa akatalik ko. Isuda ti caretaker ijay. Kat isuda ti kaduam, kabayatan ti kaadamijay. Agyamanak, Bernie. Kat ikarik akanayon ka asarungkaran.
Nasimbang tinakam ko ang mga ibadi kan kaijay, ta adada na nasita akaduam. Nasayat na gijay nga agasawa. Isuda ti bilinek ang mga sikasukan ka. Impanak nga rod ni Bernie iji probinsya manang Emmy. Ijayak ang nagnaed kabayatan ti panaguray ko iti panagpasngay ko. Nasaya at kanyak dagiti katalek ni Bernie iti balay na. Isuda tinangas asikaso kanyak kabayatan ti kaaddak ijay. Sa anak met ana ikaw ang nagnaed ijay manang tamalaksid ang napariir ti aglawlaw. Adapay lo ti apinamulaan ni Bernie iti nagduduma anatengken prutas nga isu ti kanayon mi apagpasyaran kanina na sitang. Nagmayat talaga dito'y nana. Nakaayayo akit kitaan dagiti nagadoan nateng ken prutas iti aglawlaw. Hawain balasang ko. Talaga day tadi kay kayat ni Sir Bernie no umay dito'y. Nana, talaga ka di asaan nga amo ti asawa na day ti alugar? Saan balasang ko? Ginatang day to'y ni Sir asaan nga amo ni Ma'am Nieves. Sa bali ngamin ti ugali ni Ma'am. Supade iti ugali ni Sir. Nasingpet ni Sir Bernie. Kat matapobre mo't ni Ma'am. Iso aday tati saan akayat ni Sir nga ugali ni Ma'am Nieves. Kasano nga amuyo, nana? Kinagpaiso na. Italaang nga ibagakken kalin. Nabayag ang nagserbi kami iti pamilya ni Sir. Kasla pamilya kami moten kadakwada. Nagbaliw laeng ti amin, idi pimusay dagiti dadakkel ni Sir Bernie. Ken nagasawa da ken ni Ma'am Nieves. Kasta ka di, nana? Saan may anaanusan ti ugali ni Ma'am? Iso nagawid kami ken nilakay ko iti probinsya. Idi nagatang ni Sir Bernie da itoy. Sinukon na kami iti lugar may. Tapno da kami ti agbalin akatalek na ditoy. Medyo nabayag kami mo't basitan dito, balasang ko. Nana, kalat asim makitityan ko. Mabalin ka di nga ginanatayo pa'y biit? Ha? Ay, di mo't kabula namon, balasang ko. Ay na, paliiwam, tanusagad-sadan ng tiagsakit. Sigurado nga aganak kan. Ala, ito gaw mo pa'y dito, balasang ko. Lin, nagpasngay kan. Lalaki ti anak ta. Ha? Bernie? Adakan? Wen, apaman anay sirek da ka iti ospital.
Inawagan na kadagos ni Manang Sita. Ibaga na nga aganak kakanon. Iso at inardaras kumutan tinagbiyahe nga imay dito'y probinsya. Katagyaman tas ikakaradkad kayo adinanon ko ni baby. Nalaing ngamin amang taripato ni Nana Sita. Iso nga awan nagbalin a problema iti panaganak ko. Nakarakaragsak tadan anak talin. Kat kayat ko, agbalin na junior ti anak ta. Sika ti makaam mo, Bernie. Mala, aginanaka. Tapno mapasublema dagos ti pigsam. Kat makaawit kayon to na kan ni baby. Bernie, imawag kanyak ti kasinsin ko. Naaprobaran ka no ti petition kanyak da mamang amapan iti ayanda iti balasiw taaw. Nabayagan da ita nga inururay mo, Lin. Ita, adan. Ngam, anya ti desisyon mo? Patuloyak ka di ti mapan? Kasanon ti anak ta? Lin, ado ti pamuspusan. Tapno saan kami nga agbalin na tubengken ni baby. Iti ipapan mo iti ayan dagiti dadakkel mo. Anya nga ron ti aramidan ta? Kasaritak da na nasita. Agpala kiti kadwada amang taripato ken ni baby. Isudalangan ti pangibatsyam ken ni baby. Tapno makapan kay ti balasiw taaw. Di mo sayangan da itang oportunidad, Lin. Ket mangnamnama ka, ajak to baybayan ti anak ta. Nagtalinaad apalimad tinapasama kanyak. Awan amo da mamang, ngam apaman ama kadano nakijay. Ipudnok ton kadakwada tinapasamak. At akan ka da italin. Kat nakasagana ka sumango kadakwada no kasapulan. Ipudnok nga dan apo ko da, kat namnama ak amaawatan dak. Diyak ka ba ulan ti maya dayo iti anak ko itinabayag a panawan. Agpatulong ak kadakwada, no kasano amaalak to ti anak ta iti ayan ko. Nasaya at dayta na panunot mo. Sapay lakuma, ta maklundak ijay. Tapno, ijay kung tumutlang na paspasyaran ti anak ta. Wen, kas iti araramidam kadag iti anak mo. Ijay abroad mo idapas pasyaran, agraman dagiti apu ko mijay. Pudno dayta, Lin. Kat nalakan tulaangan dayta. Basta ikararagta, asapay kuma, tamaaklon dagiti dadakkel mo tinapasamak ken ka. Kenti ka adamin iti anak ta, iti biyag mo. Kinasarita na kami ni Sir Bernie, Lin. Kat di ka madanagan. Ada madadaan na maalami akadwami amang taripato ken ni baby. Bayat ti kaawan mo. Agpayso, nana? Wen, balasang ko. Di ka agdanag, takaan nakakbutlaang dayjay. Nasingpot nga ubing akas matlaang ken ka. Agyaman na kada kayo, nana.
Nasakit para kanyak apanawak ti anak ko. Masapul a pumanawak. Kat aramidak ti amin, tapno maalak matlaang ti anak ko iti papanak a lugar. Ken awan pagdanagam, taadda dito iti amana. Sigurado akanayon tumatlaang dito ni sir, apaman a makapanaw ka. Day tamating ka rin na kanyak nana. Kat amok ka na patag-unay ni baby ka ni Bernie. Iso asigurado ak adinan to baybayan. Kano nga iti ipapan mo balasang ko. Iti kabiitan a panawan, nana. Flight akon into nung may alawas, Bernie. Nasaya at met. Sana balit at dandikad kadwa dananasita amang taripato kan ni baby. Mabalin mo nga isuro itaramiden na kabayatan ti kaadampay laeng ditoy. Wan nga rod, adapay panawan tap na maisurok dagiti rumbang aramiden na. Imbaglaangan, tada ni nanasita amang kita kan kwa na. Ayawan gayam. Mapanmatan iti balasiw tao ni Nieves. Talaga patuloyan nan. Ha? Kasano ka nga rodan, Bernie? Saan ang naisalbar ti relasyon milin? Talaga sa bali ti kapanunutan ni Nieves. No kasta? Nagsina kayon? Isumat ti kayat na. Katiti ka no ipapanay ti balasiw tao. Awanen ti pakibiyang akan kuana. Aramidan na kanon no anya ti kayat na. Bernie? Ngam di nakpagdanagan, Lin. Total, nabayag matan nga arig na anagsina kami. No kasta ti kayat na, awanen ti maramidak. Kabaalam ka di ti agmay-may sa ditoy, Bernie? Apay kit din asan. Kabaalag. Tinapatag, may simpam ti amin para kan ka. Kan para kada kayo kan ni baby. Ipatpatag kayo unay iti anak ta. Tiyak kabaalan ti maisina kada kayo. Patpatlan ka matunay-unay, Bernie. Kat aramidak ti amin, tapno makapagdadan na tayo matlaan kada baby. Ikarik day ta, Bernie. Nakapanak nga rod iti ayanda iti dadakkel ko manang Emmy. Iti kaadak iti ayanda, ininot nga impudnok ti napasamak kanyak. Idi damo gimura da, ngam idi agangay, sapulan damutten ti apuko da. Kat isuda pa yan amismo tinang tulong kanyak, tapno maurnos dagiti papeles akasapulan, tapno maalak ti anak ko. Damag ko ang nakiasawa kanon iti sabali iti abroad ti asawa ni Bernie. Kalpasan ti sumagmamano atawan, naala kon dito ayan ko ti anak ko manang. Kat naawat damoten ni Bernie nga ama ti anak ko. Agbakasyon dito ayan mi iti sumagmamano nga aldaw ni Bernie, ngam agsublimot laang dita Pilipinas, taadaket nga rod negosyo na dita. Diyak ni namnama akastoy ti pagtungpalan ti limad a relasyon mi ka ni Bernie manang.
Ita, dandanin agturpos iti inala na akurso ti anak mi. Kat ikarkararag ko iti Diyos, asapay kuma, ta umatidog pa'y ti biyag ni Bernie, tapno makadan nami pa'y iti naunday a panawen. Aminado ak ang nagbasulak, nga uray saan anaamuan ti asawa ni Bernie ti kinapudno. Tauray makuna ang nailimad mi ti amin, iti imatang ti Diyos, dinto pulos mailimad ti nagbasulan mi adwa, nga isumat ti ikidkid dawak iti pammakawan, tunggal agkararagak. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Lin. Pagayam ko alin, pudno ang nakaaramid ka iti may kaniwas, gapo iti pannakirelasyon mo iti lalaki nga addaan pamilya, ngam nagtalinaed ka ang nasaya at atao. Di mo inalman ti saan mo akukwa, tano ibasar iti insalaysay mo, sikapay amismo ti mangdagdag ka ni Bernie nga agawid iti sidong ti asawa na, kadag iti panawen akayat na ti umyan iti danam. Panawen ti nangipamuspusan, tapno masupapakan amin arigat ken sakripisyo nga ingka naglabasan. Nasakit ti mayadayo iti patpatgan iti biyag, nangruna iti anak, ngem gapo tadi ka naawanan iti namnama, nakaden namet laeng dita ti anak mo. Ken saan laeng adayta? Ininot anaaklon ti pamilyam, ti ama ti anak mo. Sapay kuma takanayon kayo anakaradkad apada-pada, tapno mananam yu pa'y ti imnas ti panagdadanayo kas maysa a pamilya. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Mapu